ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma baad, watukufu, ikao ndo mdungao ye darasa, hama nde namna ikao ngamzidungao, watsina ukana ri mrengeani wakati mwindji, watsina ukana ri mrengeani wakati mwindji. Mdjo urisamihi bo watukufu, ili ni désactiver ye imo, sinon ngwadjo unipara, ni désactiver ye WhatsApp, sinon ngwadjo unipara wanu. Yapvo lazima ni désactiver hula. Wandru watsidjo nipara hula, wadjo ritia harimwa taradud. Watukufu, leo ngarendeleyao, karina uletsa wakati mwindji, ngaridjo undjia direct, nde zindrongo ikao ngazimenyao ye tumu ya Ramadhani, no wendji kwatsuzidjua. Karina uletsa, sitsorenga yapvo direct, nde zindrongo zimenyao ye tumu ya Ramadhani, no wendji kwatsuzidjua. Djana randisa ye ndzima yahe hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Ngaridjo hendelea ritimizi ye hadithi iyo, baanda yapvo rindjio harimwa eza saya. Watukufu wa kheri wa djamalifu, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu yarinike unono, yarinike bahati ndjema, na uomba eza kheri. Apvasa yinu ngamdjo endelea no wakati ndo uwo uwo. Mdjo unisamihi, be mana pvala tsidiwaza ndja, raha ndjabulia e Facebook, apvaha inda pvona ndzoni activer Facebook, na baanda yapvo mdji yakentsi ndro yatuliliye eze habari izidjo endelea. Enda hivi, o madaraka ya djana, eka kamdjadiwaza ngamdjo utapa baanda yapvo, nde hadithi yelezao o wandru wakaliyao, ngamdjo onesha ndzaka bufundi utsiletse ndapvo, ena randisi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب. اللهم هون علينا السفر واطو عنا البعد. Namnesheleze pvo masihu ya leo uhondra pvwa alfajiri ya maudu. Eka ngamswali alfajiri, au raha nadjo swali alfajiri, nimbesheni ila dua ya uprotéger malaho. Namnesheleze, ba ze dua izo ngizo qualité mbili. Namnesheleze, nimbesheni ye dua iyo Messenger. Nyontsi pia. Nirudi tsena ni fixe ye dua iyo harimwa ye page yahangu ya Facebook. Nirudi tsena ye dua iyo ni fixe oharimwa ye imo. Uka ngamshukuriyo wandru wendji ngwangalio harimwa ye statut yahangu yahe imo, warenge eni video nakazapvo, urenga wapartage wandru, Mngu ngudjo mbarikini, yamnikeni za kheri, mashallah, ngamshukuriyo wendji. Mais apvaha ntsudo tabiha ne partage ya wandru imo, mtsorenga ye video ya nyumeni, tsika zo harimwa ye statut yahangu, ya wandru ngwarenga wapartage wasaya. Haizo, ngamwo Mnyezi Mungu leo ate WhatsApp iyo tsena nikaza ye dua iyo, haizo, namnesheleze masihu yiho, leo hondra pvwa alfajiri, nishinde nimkazize ne dua iyo, au kayo tsinde, sha ngamdjo djuwa nimkazizeni, ngizo mbili ye ndzima, nde dua yalawana ne swahaba wambwa Abi, nde la swahaba, ani, woyi swahaba, Abi, mdjo nisamihi, swahaba, mdjo nisamihi, ndro, ngaridjo amba ndini, Abu Darda. Naam, swahaba wambwa Abu Darda. Swahaba mtukufu wambwa Abu Darda, wo mdji wahawo undja mndro. Wo mdji wahawo undja mndro. Pvwadjiri kafa, pvwandjia moro, ze nyumba pia zindja moro. Ze nyumba pia zindja moro. Wo mndro utsorenga nyumba na nyumba, o mndro pia undja harumwa ze nyumba. Ze nguo zipviye, mazindru wakaulala. Basi apvo yala hula ngudjo, asiwaswili karibu no mdji, pvwaka mndru amwambia uka, "Ya Aba Darda. Ya Aba Darda. Aba Darda. Wo mdji undja mndro. Maskini kudjawahi watowa embeza zindru zahaho. Kudjawahi watowa ezindru zahaho hodahoni. Wandru wawahi watowa wakaho mdjini ngapvo wawahi watowa embeza nguo wala wahatowa dja. We maskini Abu Darda ihula msafara kudjawahi watowa, kapvatsi mba nyumba yabaki ho mdjini, wo mdji kamili upvize nyumba pia." Abu Darda ihamba, "Bado yahangu kedjapva." Unamba kedjapva. Hamba, "E yahangu kedjapva. Kedjapva." Hamba, "Wallahi ngani mlapviyoni. Uka e nyumba yahangu kedjapva." Abu Darda, engo wambo rizidjuwa usira kaho mdjini ho. Tsamba ze nyumba piya zipvi, wo mdji piya, tous les villes, undja mndro. Ze nyumba piya kapvatsi zabaki. Aba Darda ihamba ngani mlapviyo ni yangu kedjapva. Ze bari ndiya tsuba. Amba pvo naka uroha tsisomo ila dua mtrume yahamba. Allah, avec la confiance totale. Mwanadamu wako kwatsina taraddud. Izo mtrume yahamba ni izo Mngu yahamba ngwa una confiance direct. Ha? Amba na, tsisomo ye dua mtrume Muhammad yaivumbua, uka haina mndru yaisoma harimwa le daho, lazima nyumba yahe kena undja mndro. Kahuisomo kena undja mndro usiku wo, jamais. Ye nyumba kena urika usiku wo, jamais. Ye nyumba kena undja mwidzi usiku wo, non. Ye nyumba kena undja mlevi ho dahoni ho usiku wo, kapvana undja mazetwani ho dahoni ho, kapvana undja wandru wambi, ye nyumba kena undja shonga. Iyo sécurité, sécurité, Aba Dharri hamba ngami swiru, kapvana kauroha pvo tasi tsisomo rale djaro. Yapvo ntsina hata mba doute. Allah. Hamba tsisina hata doute. Même une seconde tsisina. Na ukudja kwa mdjina bandjaka yo. Sha mi swiru kaze nyumba zipvi piya bade hangu. Mdjo kwa wandru kwadja some dua iyo mi tsisomo pvo naka uroha ye nyumba kedjapva. Mi swiru ka kedjapva. Aba Dharri hamba. Waido pvi Abu Darda. Subhanallah. Baanda wandru wende direct kweli. Wende waparisa, ndizo kweli, ndizo kweli, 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 kweli. Ze nyumba za mdjini piya zipvi, ye nyumba ya Abi Darda kaidja komelwa hata, wo mndro kaudja toucher ye nyumba ya Abi Darda. Haukana hasomo ye dua mtrume yaivumbua, uka inu nde dua ya uprotéger le daho. Wallahi bo wanama, iyo ibidi hata mndru asomese mwana, ya mémoriser dua. Yo tsi nde. C'est pas long, hein. Ye dua yo tsi nde, c'est pas long. Non, non, non. Phrase nne ntsanu. Bo fupveza urinike. Andze fidjo, tsamba mdjo ka mtiniani. Ni mwandzisheni ni mtiniani. Andze fidjo. Kawadjukeza bo fupveza urinike. Andze fidjo. Tsamba kana mdjo ka utiya pvo, idarasa mdjo itiya pvo, ye dua mdjo mtiniani, harimwa Messenger nimpvesheni, harimwa Imo nimpvesheni, WhatsApp nimpvesheni, harimwa Facebook nikaze pvo dju yapvo, kapvatsi mba tabu, ye dua iyo mrasomeso wana, eka mndru nguroho dahoni mraisome, pvo tasi usome dua iyo pvo rohao, eka nde pvo djioni pvo lawao uisome ili ugarde nyumba haho, ani ngoniko sécurité. Ngwambiyo Mngu ka nipvirilie nyumba. Ça veut dire, ngwambiyo Mngu ka nipvirilie nyumba ba ngamndro. Nipvirilio wana. Wana hangu watsindje shonga. Ntsidje tsundru wana wangu wavura ubange. Ntsidje tsundru nga wandru wavura wasi pvontsi kwatsuandza wabaki dahoni sha ngwatsungo sa pvontsi wakantsi watsike ho dahoni. Ani, yangu nipvirile le daho, le daho litsindje shonga. Ani ngwambiyo Mngu ka le daho lahangu, nilipvirilie litsindje shonga. Ntsidje tsundru lindja shonga, ntsidje tsundru wana ngo harimwa msadjadja, tsundru wana wangamiya, tsundru wana djau. Ya Allah, nipvirilie le daho lahangu. Hayizo iyo dua très, très important. Bo watukufu, ngaridjo mnikani dua iyo usiku wa leo. Hayizo narendeleye oharimwa ze habari, ngaridjo ndja pvasa eri darasa bwinge. Ngaridjo harimwa ila hadithi ya Mtrume sallama yakahweleza ye groupe ya mwando. Zila ndrongo zimenyao ye tumu, ye groupe ya mwando, ngaridjo heleza daula ndrika ngwakaliyao. Ngaridjo mweleza daula ndrika wo ukaliya wandru, ngwamenyao ye tumu yahao, pvala ngwamenyao, kapvala ngwalao mba hindru, apvo ndo mala raziya djana, ngaridjo handisa apvo hwendelea, ntswandza nirépéter zindji. Sha mwandzo nesheleze mna nukta mdzima, halafu ye message ya pvili ngamdjo ndo itowa après, message ya pvili ngamdjo ndo itowa après, ye message ya pvili yo dure ngamdjo itowa après, sha mwandzo nitowe mna message mtiti tsoyi, ngamina wandru waili tsa wanu ye mdzima yehambwa Isufa Sambi, Isufa. Ye hadithi iyo, wo kwatsu itsaha. Ye hadithi iyo, waitsahao, wa washashi, besa iyo 5% au 2%, 5. Uka Mtrume hamba ukana, من أتاكم بمعروف, edjo urenda ndjema. فكافئوه, mlipve ze ndjema ya urenda, mlipve ndjema mandayi. فإن لم تجدوا ما, eka kuna ushinda umlipve ze ndjema. Yetso mtukuza, umpvame, udo mwombela dua, Mngu ya mdjaze kheri, ba ye dua iyo ngedjo humfayi, ye dua iyo Mngu ngudjo mwendjezeza. Yo nde namna ha Uislamu, Mtrume hamba. Halafu ye problème wade wa Komori lo nuwo, ye dua iyo kwa, ye hadithi inu kwatsu itsaha. Ni mndru yerendwa ndjema, katsuandza alipve ndjema. Werenda mndru ndjema, katsuandza alipve ndjema. Ngutsuandza ulipve nayi. Na ila Warabu wamba ukana, اتق شر من أحسنت إليه. Mndru ndo tahadhari ye shari ne le baya lahe mndru wamrenda ndjema. Yaani, wola wamrenda nayi. Ye hurenda nayi simple, normal. Sha wola wamrenda ndjema. Basi ye hurenda na iraha ne adui. Wola wamrenda ndjema. Mndru ndo tahadhari mndru wamrenda ndjema, o wakati adjoka hurenda nayi, mndru enda tana, mndru ndo tanazalisha itswa djao. Mndru ndo amba ndja, ntswamini. Woyi fulani, fulani, zo namrenda, zo namfanyi, zindizo yanilipva. Warabu wamba ndini, اتق شر من أحسنت إليه. Mndru ndo tahadhari ye shari shahe mndru wamrenda ndjema. Tsi ndo namrenda nayi. Wala wamrenda nayi, wala ngudjo hulipva nayi normal. Mndru wamrenda leo ngapvo mndru yanuzisa, mndru mdzadze udungu e darasa, Mngu nambariki, yanambia leo kabo fundi mwandzo nikusaidiye, ulekeze telefoni yaho. Mana telefoni yaho kutsudjua we changer ndjini, halafu ili uipvehe wende wailekeze. Ye mdzadze uwo, Mngu nambariki, ye mdzadze uwo hala harimwa wo mdji mtukufu wa Bambadjani. Ye mdzadze uwo hala harimwa wo mdji mtukufu wa Bambadjani. Ye mdzadze uwo ngudjihundra mfikiri Paris, eka ndjadiwaza mfikiri nge Paris. Eka ndjadiwaza, je pense, ambese nge Paris, eka ndjadiwaza, sha eka tsidiwaza, ngudjo nisamihi, eka tsidiwaza ukawa katsi Paris, zahe mdzadze uwo hala harimwa wo mdji mtukufu wa Bambadjani ya Hamahame. Mwenyezi Mungu nambariki, yamwendjezeze. Uka ngodjo mndru utowa mapesa, uka bo fundi lekeze telefoni yaho, he darasa yende, Mngu nambariki, Mngu yamwendjezeze. Lazima mndru ya, ika urendwa ndjema, mndru kana ushinda zishukuriye, من أتاكم بمعروف فكافئوه, haina mndru ya urenda ndjema, mlipve ze ndjema zila, فإن لم تجدوا ما تكافئوه, Mtrume hamba ukana, eka kuna ushinda uhundre za humlipva, فادعوا له, mtsomwombela dua. Halafu iyo nde problème wa Komori watsoniyo, ndjo nisamihi, bo fundi, besa undja harimwa ete mwi zimenya wetu, ndjo ndjaba. Sha na nisamihi harimwa hadisi iyo. Ba uwo uwade mdziro ulo no wa Komori. Ye hadisi iyo, wo kwatsu itsaha. Ye hadisi iyo, waitsahao, wa washashi, besa iyo 5% au 2%, 5. Uka Mtrume hamba ukana, من أتاكم بمعروف, edjo urenda ndjema. فكافئوه, mlipve ze ndjema ya urenda. Mlipve ndjema mandayi. فإن لم تجدوا ما, eka kuna ushinda umlipve ze ndjema. Yetso mtukuza, umpvame, udo mwombela dua, Mngu yamdjaze kheri, ba ye dua iyo ngedjo humfayi, ye dua iyo Mngu ngudjo mwendjezeza. Yo nde namna ho Uislamu, Mtrume hamba. Halafu ye problème uwade wa Komori ulo nuwo, ye dua iyo kwa, ye hadisi inu kwatsu itsaha. Yaani mndru yarendwa ndjema, katsuandza alipve ndjema. Werenda mndru ndjema, katsuandza alipve ndjema. Ngutsuandza ulipve nayi. Na ila Warabu wamba ukana, اتق شر من أحسنت إليه. Mndru ndo tahadhari ye shari ne le baya lahe mndru wamrenda ndjema. Yaani, wola wamrenda nayi. Ye hurenda nayi simple, normal. Sha wola wamrenda ndjema. Basi ye hurenda nayi raha ne adui. Wola wamrenda ndjema. Mndru ndo tahadhari mndru wamrenda ndjema. O wakati adjoka hurenda nayi, mndru enda tana, mndru ndo tanazalisha itswa djao. Mndru ndo amba ndja, ntswamini. Woyi fulani, fulani, zo namrenda, zo namfanyi, zindizo yanilipva. Warabu wamba ndini, اتق شر من أحسنت إليه. Mndru ndo tahadhari ye shari shahe mndru wamrenda ndjema. Tsi ndo namrenda nayi. Wala wamrenda nayi, wala ngudjo hulipva nayi normal. Mndru wamrenda nayi atso hulipva normal. Be mndru wamrenda ndjema, eka nguhurendo nayi. Mndru fanya. Mndru fanya. Ngodjo tanazali. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Kwela unda, nusu musa, c'est vrai, c'est pas vrai, izo. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, ya nusoni, swala ilo. Mwenyezi Mungu narihifadhwi, ka miongoni mwe problème yahatru rilo nyoso wa Komori ndo ukana, eka mndru arendwa ndjema, mndru katsuandza adunge hadisi, mndru alipve ndjema. Halafu eka mndru katsina mwaye za ulipva zila ndjema, waka yotsi obligatoire. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Mndru kadjo djilazimisha, mndru kadjo oblige, yafanye ndrongoo kana ushindi. Sha Mtrume hamba, eka kutsina za humlipva, utsimdeye, utsimpwesheo, utsimdharau, sha kadjumo mwombela dua. Mndru ya urenda ndjema, mndru urenda nzuzu, kutsoshinda wamlipva, yetso ndo zamba, mndru tso ndo zamba. Mndru tso ndo zamba ze ndjema zinu. Wamwombela dua, Mngu yambariki, umtukuze, umdjuwe kabla haurende hindru. Hayizo, ye nukta ya pvili yo tsena wa Komori, owendji, c'est pas tout, c'est pas tout, mais beaucoup. Ye, hata ya pvili yo kwatsina. Pvo watsodjoka urenda mndru ndjema, warenda wo mndru nayi tsena, sha zila ndjema tsena, kwana uzireconnaissa uka warendwa ndjema. Yo nde problème tsena. Kwana ureconnaissa uka warendwa ndjema. Ngudjo hurenda nayi, humrende ndjema, haulipvi nayi. Inu ka, yetso mtukuza umrende, umvumbuwe ndro, ushukuriye, umwombele dua, yo kwatsu itsaha tsena. Kwatsuandza wareconnaisse, kapvatsuandza wareconnaisse, ngutsuamba, unrende ndi, unifanya. Katsuandza kili. Ni amba tsi ufanyadje? Imi tsi ndina ufanya, no ufanya. Dahu, ufanya ndrongo ndje. Yaani, mdru katsondza ridi tsena reconnaisse. Hau mdru yambe zila ndje marendo, mdru nguono haya. Idjeke pvala yendo, uka haurende zema, ni de namna wambao. Idjeke pvala ha, wendo, idjeke wendo wanrenda ndrongo. Yaani, yezi ndrongo izo ngizo, uka mdru ngutsondza nini, uka nguono haya hukubali uke mwananya mrende ndje. Nguono haya uke mdrumshe mrende ndje. Nguono haya uke mdrume mrende ndje. Nguono haya uke mwandzani waho mrende ndje. Nguono haya uka fulani mrende, nguono haya hudzi reconnaisse ya zambe. Izo yo tsi ndjema bo watukufu, yo nde mana pvoka ngandza urishenkeze, ridunge za mtrume, kamdjoni samihi, ba tsirenge wakati mwindji, harumwa le suala ilo, na kedjabidi ni homo, mdjoni samihi, sha tsikahandza, nishukuriye ye mdzadze uwo, ntsuvumbwa le dzina lahe, mi kadovumbwa madzina, moi je parle pas les noms, mi kandza ndovumbwa dzina la mdru uka iyo swadaka towa, iyo kheri yaifanya, si udjuwa iyo nde ngapvo ndrongo za trengweni, ili wandru waone, ite courage, ronese dini, ngapvo ndrongo za secret za mdru na mdru, mdru na mdru secret, ngapvo ndrongo za ila za public, kapvatsi tabu. Haizo, sha mi tsikandza nishukuru ke mdzadze uwo halawa harumwa mdji mtukufu wa Bambadjani, Mngu namtukuze, harumwa mdji wahahe wa Bambadjani, Mngu yamtukuze, famiyi yahahe, Mngu atukuze, wana hahe, Mngu yambe maesha mema, rayere mdrume hahe, Mngu awanike mwishiliano, Mngu awanike unono, yawanike baraka, yawanike za kheri, Mwenyezi Mungu amnike za kheri na baraka. Bismillah, ngaridjusao ye voli, bismillah, na maudu mardi kapvatsi darasa, ye mercredi kapvatsi darasa. Sheleo ntsidjo diwaza, maudu mardi kapvatsi darasa. Demain mardi, y a pas de darasa. Et mercredi, y a pas de darasa. Eshele be voli ngedjurao. Itsudjo enda pvo hari ye video ikupe, mana ngamina secret ilo ndzo nimwoneseni. Ngapvo mna secret ilo pvanu, dossier ndjo ko monesa harumwa telefoni pvanu. Eshele, après, eka ye darasa inde hisa, sha tsi mwesha, maudu demain mardi, pas de darasa. Et mercredi, pas de darasa. Ye mdru djoka unitsaha, harumwa telefoni, harumwa internet, surtout ndo wandru wadjoka unirema dzina leo, wandjoka wanika eze madzina, waposi Komori, waposi zo walio Moroni, wadjoka enda warende dje. Tsi basi, mwananyasi wotsi sima ulu ngudjo djihundra Mwali, apvo ngudjo andisa, mdru ya amdjo mnika tsena, aposize ule Mwali. Tsi basi, ngasina wandru wadjo enda Ndzuwani, ili mdru aposize, wananyasi ndjo wanike madzina, wandru wasi wa Kongo waruha wende Ndzuwani, ili uposi, apvo mi nde djoka ugide, nambe, posi Ndzuwani, posi Ngazidja, posi Mbwani, mi nde ugide. Mi nde djoka hugide, haizo eni mdru ka ngudjo kandza sedi, udjo ndjuliza leo, tsimnika le, mdru yanihentsize message, yanike message, reka imo, reka WhatsApp, mdru yanike code na kabula, halafu tsidjo djilwa tsena, mdru, eka mdru yanike code, yanike le dzina lahahe ya posi, ne mapesa ya posi, na numéro téléphone. Wakati yo eka, e code ngapvo problème, sha mdjo mpara, mdjo renge téléphone, heni mpara nimuzise. Tsina uka hama nda inu ndo usfanja. Hauka problème ndo kwatsunika numéro téléphone. Na mimi ntsina ushinda neshele, angalau wandru warenga. Ngala wanadamu wasa watowa, wananyasi wasa déjà, na nambe ukana déjà, mapesa ya timu 3000, 3000 za kamili euros, zisa zitolwa. 3000 za kamili sa zende, zitolwa, alhamdulillah. Mwali maudu, ye départ ya maudu, ngandisao 1000 euros. Déjà, Mwali basi, mwananyasi journaliste Salim, ye mbendru ya bali yao direct, yandise maudu Mwali 1000 euros. Bilo hadisa, alhamdulillah, rishukuru Mwenyezi Mungu. 1000 euros, ndeza kazandisa, maudu Mwali. Haizo, Ndzuwani, direct, wandisao 2000, direct Ndzuwani, ngeri ndo renga ze code za sa. Yaani, apvo eka risara mbata basa, wakati unu eri darasa Boeing, ye mapesa yasa yatolwa, yandiso henda, umahala, déjà, bo watukufu, yapvo narambe ukana, isa iwaswili 5000 euros. Mashallah, isa iwaswili 5000 euros. Allahu Akbar. Haizo, alhamdulillah, iyo neema, ngarishukuri. Haizo, tsidjo tsaha mdru yandro nikane numéro téléphone, eshele kapvadja ndrongo, nimpare, mana ntsina ushinda nidjuwe. Message waipveha. Sa tsirengo wakati ula. Sha eka ipviri une journée, abas. Ukaze message ngizo zindji, wanadamu ngo wendji. Ngwano zisoma suala, ngapvo watsona ndrongo waelewa, ngapvo wandzo waelewe, ndrongo zindji. Ntsina ushinda ni contrôle ka, epva le code inu yando. Amtsomwesa ni kwela undrabo. Ze message ni hundra wanadamu wendji. Wandzo wanu sema suala, wana wendji, Facebook, we Messenger, imo, WhatsApp. Ntsina ushinda ni rappel uka, yepva le numéro inu yando. Sha eka i numéro hunika na téléphone, tsi enregistré, yapvo mdru shinda ndjuka, ele dzina linu, kedjarengwa, ele dzina linu, e numéro hayo fulani, kato mdru ka. Leo hadisa nami. Haizo narendelee ne darasa, uka maudu, kapvatsi darasa, edjo kamiparani ke code ya undrongo, nafanya nike na kabula avant ya 17 heures. Avant ya 17 heures, heure de France. Avant ya 17 heures. À partir ya 17 heures, au 18 heures, mdru kana uniparisa harimwa téléphone, shele, mtsudjo kana harara, ntsi mwade, mdru atsudjo shanga, bo fuka tsuhuona, ntsi mwade, wala ntsi mwade bo watukufu. Sasa ndzo nimwavizeni, bo wananyama mnidunga uka maudu, à partir ya 18 heures, à partir ya 18 heures, kapvatsi udjo niparisa harimwa téléphone, Kapvatsi udjo niparisa harimwa Imo, kapvatsi udjo niparisa harimwa WhatsApp, kapvatsi udjo niparisa harimwa internet, kapvatsi udjo niparisa harimwa internet. Wala kano niparisa en ligne ra Imo ra WhatsApp à partir de 18 heures maudu, hata mpaka nde jeudi. Mpaka nde jeudi. Apvo sa tsimwambia ni maudu masihu, mercredi kuno niparisa harimwa ndrini, mercredi tsena, hata mpaka nde jeudi. Baada eka ngapvo ndrongoo za dharura, baada eka ngapvo ndrongoo za urgent, ntsudjuwa, eka ngapvo ndrongoo za urgent, bese ndapvo udjo niparisa. Hayizo tsidjo tsaha. Yeka mndru kadja hia pasi maudu, hapose mercredi bo fundi, ngodjo nihantsiza ye message, kapvatsi tabu, wakati ndjo ubuwa mdjo wona. Yeka ye mercredi ndapvo udjo ko poste, ngodjo tiya ye message, ubutriye Messenger, utiye Imo, utiye WhatsApp, heni wakati ndjo ubuwa mimi, ngamdjo parisa zila coordonnées, tsina utabiha, niwapare, niwanike. Watukufu wa kheri, ngarindjiyao Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana, maswahaba wayili, wasihwa ni ndzaya wakati wahahe, hadithi yarengwa ni Imamu Ahmad, inde hadithi raziya djana, ratsohi ratimize ze habari, rareze ritimize, djo ndja pvili. Mtrume haeleza hadithi yinu, maswahaba ngweleza ndro ndro, wandru wayili wafunga tumu, halafu ila nsuri idja, kwadjashinda watimize tumu, waswa ni nyora na ndzaya, ngamtsofanya mrefu, baada yapvo Mtrume hamba, na wabalwa wadje, hadithi ngarimwe Musnad, sho shambo Musnad, Mtrume hamba, na mbale siyo mdje, ye siyo idje hantsiwa, mauri kuveta usiyo, wambilwa wadjirapvise, warapvihe, warenge maotro hanywani, warapviha damu, warapviha na uvundo, warapviha na damu na nyama ya wola, yani qayhan wa lahman abitan, warapviha nyama ya wola na uvundo. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana owandru wanu, wanu waziya kwadjala maele na mtsuzi na shahula sha halali kwadjanwa madji, sha wafunguwa ye tumu yahawo wayimenye, hizo Mngu yaharamisha, hauka wanu wakantsi mahala, wapviri mndru wamkaliya. Wakaliya mndru, pvala wasa wamenye ye tumu yahawo. La hawla wala quwwata illa billahi, wakaliya, pvala wasa wamenye ye tumu yahawo. Randzi wakaliya mwananyawo, pvala ye tumu yahawo isa imenyeha masikini. Tsi basi, Mtrume ngwelezo ka, kwadjala maele, sha wali nyama ya wola, wali uvundo, uvundo wa hala, pvala wali nyama, halafu kwadjanwa madji normal, sha wano madji ya uvundo unukao nayi, pvala wasa wakura hombani, yo nde mana Mwenyezi Mungu yamba harimwa Qur'an ukana, أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Mwenyezi Mungu hamba, engapvo mndru yadjo djibiwa, yale ye nyama yahe mwananya yahafa, yale pinda, فكرهتموه, nyi uyenga ndrongoo hama ndizo. Basi Mwenyezi Mungu ngwelezo kane ndini, yende Qur'an ngeleza kane ndini, yani mndru ukaliyo mwananya, pvala ngo ulo ye nyama yahahe. Ika usimkaliya, usimkaliya jeje, usimvumbuwa nayi, na ndrongoo pvoko kana udjibiwa. Ika humvumbuwa na ndrongoo pvoko kana. Utsudjo fikiri ukaya pvala kutsu, pvala ngo ulo, pvala ye tumu yaho ngo menye, pvala sange menye, pvala ngo ulo. Ika ngo kaliyo mndru pvala ngo ulo. Eze hadithi zamba pvala ngo ulo uvundo, ngono uvundo, ngono nyama ya wola, ngono damu. Ze aya Qur'ani yamba, أيحب أحدكم أن يأكل, Mwenyezi Mungu hamba, ولا يغتب بعضكم بعضا. Mndru atsikaliye mndru, sababu ndrini, أيحب أحدكم, hauka pvala eka ngo kaliyo mndru, pvala ngo ulo e nyama yahahe, ngolo nyama tsi basi, ya mfu. Pvala kutsumla na mo, ngo mlo mfu. Hauka mndru ulo mndru na mo, hadjo kaya pvo ulo mwambiya mwe hadisi uka mwana djau, mwana djau. Sha eka tsi ya, pvala humli maiti, humli mfu. Ye Qur'ani yamba, أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا. Pvala ngotso mla mfu, mfu. Mwananyaho katsi pvala, mwananyaho katsi pvala, mwananyaho kana udjibiwa zile umvumbuwao, e namna umswifu katsodjibiwa, pvala ngotso mla mfu, mfu, pvala nge hama hafu, hurenge le pinda, hwende ho mazamoni, hutsimbi le kaburi, hutowa le pinda ngotso hula. Yani, hauka kutsi mwanadamu wastahiki, hauka we tsi hindru, ani hudjo gabile mwananyaho humweleze uka pvandjau, pvandjau, sha randzi katsi yapvo ngo mvumbo nayi, pvala ngotso la le pinda la. Hayizo, yinu yo umenya ye tumu, ukalizi, yo umenya ye tumu, tsi ndo uka yo upvunguza adjiri, yo umenya ye tumu. Zila za upvunguza ze adjiri zo ngazidjo kodo dja preshe le mreshwende. Zila zidjo ko upvunguza ze adjiri zizo zitsodja be yinu yo umenya ye tumu. Amusa mwelewe hadisi. Fundi endjeza mbapvi harimwa ye nukutwa iyo nge udja harimwa ye nukutwa ya pvili. Rendjeza mbapvi, harimwa ye nukutwa iyo tsena. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, ما جعل الله في الدين من حرج. E dini inu simple. Mngu kadja djaaliya e dini inu ike difficile. E dini inu simple. Ngawe mwade, Mwenyezi Mungu usamihi, fanya, fanya. Kuna ushinda uhime, kantsi uswali. Kuna ushinda djau, ngawe mwade, kuna ushinda ufunge tumu, rantsi udjo ufunge usiku ndrwadji. Ngawe djau, rantsi udjo ufunge usiku ndrwadji. Ayizo, alhamdulillah. Na apvo ngapvo wandru wendji wadungo uzisa masuala ya wendji. Wadunga bo fundi mi ngami mwade, wendji wakonuzisa bo fundi mi ngami mwade, mi tsikana grossesse, tsika muhamili, halafu ndja wakina funga tumu 10, halafu Ramadhani tsa inu idja, yapvo ze tumu izo ntsina udjuwa natowa midi zahisa. Wandru wadungo uzisa bo fundi ngami muhamili, halafu apvaha tumu ntsina ushinda nifunge, yapvo ntsitowe midi nadotowa ze 5 euros par jour ya midi au 7 euros. Bo fundi ngami, tumu hadja nandja hina timizi tsika djau, halafu apvaha ndja hina timiza pvatsu djulu ngami mwade, ishiye bo kana baraka, mdru atsi hadalwa ni mdru. Tsena utsiparo hadalwa ni mdru fundi, ami clair. Watsike mdru fundi udjo hadaya ukana, utowe midi, utsifunge tumu ya wandru, nawe kutsi mwade, woko kuna ko paro bona. Shambre aya ngiyo clairement. Suala ilo ngiyo muhimu nimrépondre. Mwenyezi Mungu hamba ukana, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Mwenyezi Mungu hamba ukana, o wandru watsodjoka ushinda wafunga ye tumu hata wadje wafe. Jusqu'à mort. Mdru aliyo malade. Si tu es malade jusqu'à mort, jusqu'à mort. Iyo ndiyo waruhusiwa udotowa midi utsifunge tumu. Hau ngawe mdru mduhazi. Exemple, ngawe na 80 ans, ngawe na 70 ans. Halafu ngawe mdru mduhazi, urendeha mdru mbaye. Sha tsi 70 ans ulo na nvu. Lola mdru wako kana ushinda afunga sange mdru mbaye, a mdru koko. Halafu katsoshinda a résiste asubuhi hata huku mdru maurede wo, amwade yarendedje katsoshinda, wo nde utowo ye midi. Shihandru. Wo nde utowo ye midi. Wo nde twambilwa katowa midi basi. Sha mdru udjoka upvona. Kana udjo ambe ngutowo midi atsi tumu ya wandru. Non. Mana wandru wendji, le suala ilo liwadabwanya. Kutosha wandru wendji ngwatsungo ambilwa namtowe midi. Inu midi ya hindri? Pvanu ngutowo midi ya rende. Midi. Nge mdru koko katsushindo ufunga, nge mdru mduhazi hata adje afe. Ashe. Ngena uwade wasala ni diabète ndziro, hambilwa kana udjo afunga hata adje afe. Owade uwo, kana ufunga hata adje afe. Ashe. Hambilwa ngena dialyse, masalan. Haina usiku ngu changer damu, hambilwa lazima yanwe madji, yanwe bouteille ngapvi, mana ngena dialyse, exemple, ngu changer madji, ni usiku hambilwa yanwe bouteille ndraru na bouteille ngapvi, kana udjo afunga hata jusqu'à la fin, adje afe. Ashe. Ah, kamhamili. Moshe. Ile masuala batana. Ah, tsika mwade ndja ina funga. Lazima ngudjo lipve tumu ya wandru. Inu wakati udjo pvona ngudjo lipve tumu ya wandru. Ndo tsoka ngapvo condition ndzima. Ye condition nda ipvi, eka tumu ya mwaha djana. Raha kapvwadjadja tumu ya sa tsena, ngodjo ilipva normal. Utso ilipve tumu ila normal. Kuna ulipva mba hindru, wala kuna utowa mba hindru. Ngotsodjo ilipve tumu ya mwaha djana, watso haifunga. Hata walinda hata wapvona, ngodjo ilipva normal. Sha eka pvwapviri tumu ya sa tsena. Nge ngodjo kaudja ulipve, yapvo ngodjo ilipva, na utowa midi tsena. Double. Ngonikwa double punition. Ngo ilipvo, yo nde haki yaho ulipve. Urudi unikwa na punition, utowe na midi, pvo wamidza pvwapvira tumu ya sa tsena rawe djalipva ila. Masalani, exemple, mwaha djana ngawe na tumu watsuzifunga mwaha djana. Eka uwahi ulipve tumu ye mezi yapvira ila hata pvasa, ngodjo ilipva normal. Be eka kudja wahi wa ilipve tumu ya mwaha djana. Hudja pvasa ngawe mhamili tsena. Au ngawe mwade tsena. Kula shinda wa ilipva. Apvasa ngwandzo ufunge tumu, ngodjo funga inu Ramadhani hadja. Apvo eka kuna kaushinda, ngodjo midze Ramadhani, ngodjo funge Ramadhani, 30 jours, ngofikiri. Bali bana tabatu ngatso funga 30 jours. Banga wadunga mba, mdru shinda lipve 30 jours. Ngofikiri ngolipve ndesi, ngolifunga unga. Sisi, somlo ka sufunga ntsanu, sufunga 30, sufunga 30. Eka kuna kaushinda ufunge, ye mwaha djana kudjali, hata pvasa raha ngorudi ye tumu inu idja. Basi eka tumu inu ipviri, ye Ramadhani inu yapvira inu, inu ngodjo ilipva normal. Okay, inu ya mwaha mdzima. Sha eka ngolipvo ila mwaha djana, wasa wapviri tumu ya sa tsena, yapvo wakati ngodjo kaudja ulipve, udotowa na midi. Haina tumu yapvo, udotowa 7 euros au 5 euros. Na pvala ngorudi uifunge, hauka humidzi wapviri tumu ya sa tsena. Iyo nde namna bo watukufu, shele mna tsofanya mza, ba wandru wendji ngwafanyao bêtise, ndrongoo hama ndizo, na washe wendji ngwatsofunga ze tumu izo, kwatsungo utia msandadja na batano ka, mi ndjashinda, tsika mwade 30 jours, ndjashinda, yapvo tsitowa midi zisa. Towa midi. Moshe n'importe quoi. Ngona 20 ans na 30 ans na 50 ans kutowa midi, midi. Na maudu ngodjo kaudja wenda harumwa bari, ngodjo kaudja wenda harumwa ukumbi, ngodjo kaudja wenda harumwa tarabu. Non. Eka ngawe mwade, midza upvone udwali bitumwa. Hawe eka ngawe mwade jusqu'à la fin, c'est normal. Hayizo, tsika na mbele bisi. Hayizo, Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam ngurambio kana: ما جعل الله في الدين من حرج. Mnyezi Mungu kadjadjaaliya ndrongoo ndziro oharimwa ye dini inu, ye dini simple. Mnyezi Mungu hafacilité. Illa badi ndrongoo ndzima. Iyo c'est très dur. Iyo tsi facile. Mtrume hamba ye dini pia yo facile. Ho swali Mngu hafacilité zindrongo pia, ho funga zindrongo pia zifacilité. Sha ya, tokotse. Mtrume hamba إلا, badi, من اقترض من عرض أخيه شيئا, badi mndru yapara, hapara mapesa. Non. Mndru kana deni, sasa ndo mwanadamu kana deni hada ilo, ça va. E hapara indji. إلا من اقترض, nde mndru yapara, من عرض أخيه شيئا, nde mndru yapara ye ziungo zahe mwananya. Mndru yapare ziungo zahe mwananya, we, humkalia. Wala hupare ziungo zahe. Ka humkalia, umfumbwa naye, wala humkalia. Mtrume hamba ndini, فذلك, basi mndru ukaliyo mwananya, uwo, الذي حرج وهلك. Uwo nde ulo harimwa situation difficile hosoni mwa Mungu, uwo nde yangamia hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Uwo ho ze ndrongo zahe ngizo dur. Iyo ngiyo très, très dur. Fundi timizile suala ilo udjo ndja ndrongo za sa tsena, hauka hamba ho ukalia yo umenye tu. Mtrume ngweleza mwa hadisi zinu ka ukalia yo umenye tu ya mwanadamu. Ukalizi yo umenye tu mwanadamu. Ye pvanu ukalia hindri ni bo fundi. Pvanu ukalia hindri. Bo fundi releze ha ufupi, e pvanu ukalia hindri. Ça veut dire ukalia, mndru, e pvanu udayi. Ngapvo ndjema, e pvanu ukalia hindri bo fundi. Nde katsi nda mndru, nde katsi mfumbwa na ndrongo yatsonizo. Yeke mndru ngenizo ze ndrongo izo bo fundi. Tsifumbwa ka fulani ye mdjwawu, fulani shila tsi hindru, fulani arantsi mndru mshe afanya, fulani arantsi mndru mme, fulani wala mwidzi, fulani wala dje. Ye katsi mvumbuwa, e pvala dje, ngamidje. E pvala ngamidje. Ye ukalia hindri. Le suala ilo, hata maswahaba pvao wakana besoin wadjuwe uzise mtrume. ما الغيبة. Ye ukalia hindri bo mtrume. Misura hata nyinyi pvanu nganyina besoin mdjuwe. Na pvanu ngapvo mndru okao, wandru wararu. Malik, mndru mfaume yatrenda wandru, weka ndrongo ngwambao zembi zahahe, apvo kudjakalia, kutsina dhambi. Au kawe hambwa, wonde yatrende le twaifa. Lazima wanantsi wambe ezahahe. Ka mndru katsuandza zambwa, apvo mndru katrende ya twaifa. Ministre wa daula eka ezahahe katsuandza zambwa, apvo atsike ministre. Mndru député yatsitrende ye région eka katsuandza zambwa. Mimi kuna udjuwa mbe zahangu. Wewe ntsina udjuwa na mbe zaho. Ye mdzadze ula ntsina udjuwa na mbe zahe. Ye kokola ntsina udjuwa. Sha mndru dhwamana yatrende ya ntsi, uwo lazima rambe zahe. Yapvo kudjakalia kutsina hata dhambi. Hata. Kutsina dhambi. Ngapvo dalili, ngapvo dalili. Harumwa hadithi, ze hadithi ngizo. Ze dalili ngapvo, ze hadithi ngizo, pvatsina hata mashaka tsuka yontsi. Shele mndru adjuwe ndro, eka mndru ngwandzo yatrende wandru, yatawalie wandru, yadjulwa ndro. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu hamba ukana, نحن, sisi madhwamana ratrende yo wandru rwendesao, sisi madhwamana, mrisamihi ili ni confirme harimwa ye Facebook, eka ngendao ndro, eka kedja bloqué ngendao ndro, mrisamihi pvanu nangalie, mdjo nikamba confirmation pvanu nidjuwe, ipvanu ngendao, au pvanu ketsuhenda, harimwa ye Facebook, engendao ketsuhenda, na. Haizo, hamba ukana. Mdjo nikamba confirmation pvanu nangalie, sembo ngendao ketsuhenda. Hamba ukana, sisi ratrende ya wandru, sisi madhwamana, كالطير، كاللحم, si hama nyama, ye nyama iyo, wanadamu hama nyunyi, haina mndru ngwangalio yadje yale mbapvi. Yaani sisi lazima rangaliwa, lazima ritundwa rangaliwa. Izo, yapvo mdjuwe ndro ka, eka mndru hange dhwamana hatrende ya ntsi, mndru nge dhwamana hatrende ya région, bavu, mndru nge dhwamana hatrende wo mdji wahawo, yapvo nadjuwa ka Mungu tuvumbulwa ka fulani, hadhulumu mdji wahatru. Fulani hadhulumu entsi yahatru. Fulani hadhulumu ye région yahatru, le bavu lahatru. Apvo iyo kudjakaliwa, hauka wende watrendeziwa ne le bavu, na ngotsimbo kufuru le bavu, ngowatsimbo nayi, ngowarendo nayi, yapvo lazima mndru yadjuwa tsushamba ka, ngonikalio, eka kutsuandza ukaliwa, rantsi udhwamana utsiretrende. Ukene zaho, nikane zahangu, eni mndru rekayi normal. Sha eka hamba ngwandzo ukaye dhwamana uretrende, yapvo husa ezahaho, apvo ntsina hundra dhambi eka tsiuvumbua, ntsina hundra madhambi eka tsambe za kweli zaho. Ntsihukaze ndrabo, utsihukaze ndrabo, sha nde za kweli zahahe, yatsimbia wandru, ya, lazima kabisa, narendele. Hizo, Mtrume salama hauziswa le suala ne swahaba. ما الغيبة, ye ukalia hindri bo mtrume. Randzo ridju. Bo fundi utsindji harimwa nukta ya pvili, rawedjeleze. E ukalia hindri. Ça veut dire quoi ukalia? Monsieur, kanyo tsipeka mwandzo mdjuba. C'est vrai, c'est pas, monsieur, mdjomba kabo, c'est vrai. Ukalia mtrume ngu répondre amba, الغيبة ذكرك أخاك. Ho mndru ukalia, ukalizi, ndo mndru vumbuwa mwananya, usimvumbuwa mwanyaho Islamu, mwanyaho mndru tsoka uyotsi, eh? بما يكره. Na ndrongoo pvoko yezishiya uka huzamba, kana udjiliwe roho yahahe. ولو كان فيه, be shwa kweli ngenizo. Be shwa kweli ngenizo. Eka huvumbuwa mwananyaho, na ndrongoo pvoko yeye kana udjiliwa. Lazima udjifikiri tswani. Bo fundi, eka tsi mvumbuwa na ndrongoo ndjema ngudjo djiliwa, ukudja mkaliya. Apvo iyo kudja kaliya mndru. Ukaliya mndru, mndru mata condition mbili. Eka tsi mvumbuwa mndru ka, mwana maula mashallah unandza, apvo kudja kaliya. Ukaye, eka isha yeye ngudjo djiliwa, ndrongoo pvoko ye isha ngudjo djiliwa, apvo kudja kaliya. Apvo kutsina dhambi. Mashallah, fundi ola mumwandza. Mashallah, fundi ola fanja, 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 mumwandza hata, hata, hata. Apvo kudja kaliya. Mashallah, mdzadze ula mudji mwana hata, mashallah. Mdzadze ula hakamala fulana nrenge ndro harenge dja, apvo kudja kaliya. Kudja kaliya, apvo kutsina dhambi, kudja kaliya. Heni sa vumbuwa mwananyaho na swifa, na ndrongoo ikao, ye ishiya atsodjiviwa, apvo kudja kaliya. Apvo kutsina dhambi, apvo kudja kaliya. Sha ho kaliya, mtrume ngwelezo, ukalizi, uvumbulwa, ذكرك أخاك. Ndo uvumbuwe mwananyaho Isilamu, بما يكره, na ndrongoo pvoko ye ishiya kana udjiliwa, ولو كان فيه, be shwa ngenizo. Wadjamba sha iyo nde kweli, sha pvo humkaliya. Ngamdjoka zo kweli ngufanyo. Zo kweli haka utabishe mndru mshe wahe, hamsufresa, hamdungu, hamdja. Sha ewe mwezi kwisu, kana udjiliwa. Kweli ngenizo, sha pvo humkaliya. Mtrume alayhi hauzisiwa. Maswahaba muzisa. Eka katsinizo. Mndru hamkaliya, hamkaza ndrabo yatsonizo. Ani, pvanu eka hukaliya mndru, huyo dhambi. Humvumbuwa na ndrongoo yalonizo, na eka na udjiliwa, apvo humkaliya. Ukuruma dhambi. Mtrume uzisiwa, ehe, وإن كان, eka katsinizo. Mndru hamkaliya, hamkaza ndrabo, ili yatsommenya yamshamfuwe. Yapvo mndru wodje tsena, apvo hakaliya haudje. Hau yapvo ngena daraja zahe. Mndru akaliya, na madhambi ya ukaliya, au ana daraja zahe. Hauka yo ukiri, ngapvo wandru pvoko, yo ukiri, ntsudjuwa ni muzisoni. Yo ukiri, hauka ukiri. Ngapvo wandru pvoko, wawo kwakaliya mndru wamba ndrongoo za kweli. Wawo kwaka ukari mokalizi. Wawo watumbu champion, wawo champion. Wawo wotso tunga wakaza mndru. Wanu ngapvo wakaliya, wawo wali madhambi ya ukaliya, udjoka ndo alipvo ntswake. Sha ngapvo wandru wawo, wotso tunga. Yaani, mndru tso enga mndru, basi na mtsu mkaza dzina bi. Ila dunga mukana, mwenga mndru, kamtso dzina bi. Pvo mndru ule tsisi mvendza, na mtsu mnika swifa mbi, na mtsu mnika twabiya mbi, na mtsu mnika ushamfu. Wona mwona yahima na mwana mshe ndziani waka humlauliya, na mtsu enda na hambe ukana, tsimwono leteli yena. Hamwono pvo la gara, na pvo tsu enda yendjeze uka, tsi ndo pvo la gara, tsimwono undja ho lete, na pvala mwono pvo la gara. Yaani, ngumwendjezizo. Hamwono, yaani hapvaya nguo, irudi yapvo magunguno dju pvala, ngondo yendjezi. Tsimwono hapva kaliso. Ila jipo haitowa, kaliso. Wakati avumwe jipo. Yaani, mndru ngono ka, mathalan, ngutsu enda yendjezi. Haisha uka, ari mndru uwo, kaumana ne mndru mshe wahe, wavurana, pvahe ngondo yendjezi. Mwana mshe uwo muyi, na pvala hatsu kavurana ne mndru mmahe, wakovurana, ukutini, basi ngondo yendjezi. Hari pvanu ye dobihe mndru mmahe. Hari pvanu ye kalaliye mndru mmahe. Hari pvanu mndru mmahe ula zwa pvo bandani, ani ngondo yendjeze za ndrabo, ya mwendjezeze, ngondo yendjeze za ndrabo. Ani ngurengo mbapvi titi, ya kweli, ya mkaliye 100%, ya mkaliye 10%, apvo ya heye degré, mndru nadjoka hevumbuwa pvasa, ya heye degré, ya utso mkaza ndrabo swafi. Wakati la ngwendjezizo. Na pvo hari mndru mmahe ngena mwezi kadja lo hahe, na pvo hari mndru mmahe kadja pishiwa, hari pvanu ye kampisha mbahidu, hari pvanu ye humrongoza nayi, hari pvanu ye humtraité nayi, hari pvanu mndru mme weka na, yeka subuti ya rongoa daho dini, basi na pvala hatsu alula mba problème ndzima ka, pvanu kana problème no mndru mmahe wakaumana, basi pvahe maharenge hende haendjeza pake. Iyo nde namna wandru waliyo, surtout nde Wakomori, mahodari spécial. Mndru tsoka harimwa bisi, au harimwa train, au ho ndziani, humwambia mna ndrongo mdzima, hari pvanu ndo pvi hau, harimwa le gari, wala mwambia ka hau bahi. Pvahe yeye haroha pvala, hende ngwambiyo mndru, haendjeza mbili ndraru. Hari pvanu mndo pvi hau, na pvo haraka dunga ne mndru mshe, ne mwana, nadi sawa? Haya. Pvahe wola yambiwa, hende endjeza ndraru nne. Hari pvanu mdopvi hau na pvwakano wana, na pvo hari pvala maskini, hari pvala uhazini, hari pvala kana problème uhazini, hari pvala hanikwa mapesa uhazini kadja yaredjeza, na hari pvala hakana konti kadja remboursé, wola yambiwa ba, hende ndjeza ntsanu. Hari pvanu ndopvi hau na pvo hari hakana mdjau, hakana djau, hakandjau, pvahendjeza. Yaani, mndru ngwambiwa mbili, hendjeza pvahe. Wola yambilwa, hendjeza. Wola yambiwa, hendjeza. Hata zendro wandru wafikiri zila kweli, zende ya pia, wandru warenge uka izo kweli, rizishiyeni Mungu tsi, na pvala wola hendjeza ndzima, wola nde ndjeza mbili, wola nde ndjeza ndraru, wola ndjeza nne. Subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Hayizo mtrume nguziswa ka, ye mndru yavumbua mndru nayi utsi yapvo. Utsi yapvo, ehe. Yamvumbua nayi katsi yapvo. Halafu kadja mvumbua na swifa lo nizo, au kapvwa kalia. Mtrume faqad bahata. Yapvo humkaza panda bi, yapvo huangamia. Yapvo c'est fini. Huangamia, usoni mwa Mungu huangamia. Faqad bahata. Kudja mkalia. Ila wamvumbua no ndrongo pvoko kana udjibu, eka humvumbua, yo hambwa ightabta. Yo hambwa ghiba. Ightabta. Humkalia. Sha eka humvumbua, na ndrongo pvoka kana udjibiwa, tsi basi, katsi nizo, kadja zifanya. Yapvo kudja mkalia, yapvo hambwa faqad bahata, yapvo humkaza panda bi, yapvo humsijini, yapvo husa huangamia définitif hosoni mwa Mwenyezi Mungu, le dhambi ilo, le dhambi ilo. Ali ibn Abi Talib, radhiyallahu anhu, ngwambia uka le dhambi ilo, la mndru yakaziwa panda bi ya ndrongo yatsufanya, wende wamswifu na ndrongo pvoko kadja zifanya sa utsonda umpweshe umenye. Ali ibn Abi Talib ndini, "Athqalu inda Allahi min al-jibal." Le dhambi ilo lo dziro, harimwa ye wizani ne balance, raha ne milima ilo duniani. Mndru yakaza mndru ndrabo. Wakomori na mshindro, Mwenyezi Mungu nadjaanlie pvanu mpartage video. Mndru yakaza mwanadamu Mwislamu ndrabo, utsomkaza ndrabo. Ili umsijini ho mdji, umsijini ho mrani. Ili utsomenya, humkaza panda la ndrabo. Nadjaanlie Wakomori ngweshiya, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu nadjaanlie Wakomori ngweshiya, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu nadjaanlie, ya Rabbal Alamin, darasa ili partage wa haku, ya Rabbal Alamin, ya Rabb. Mwenyezi Mungu nadjaanlie partage wa ho mahala pia darasa, Wakomori waishe darasa inu, ya Allah. Haina mndru, ba yo irende ha madji wandru wanwao. Haina mndru ngutsokaze mwananya panda bi, haina mndru ngutsokaze mwananya ndrabo, haina mndru ngutsoandza sijini mwananya. La hawla wala quwwata illa billah. Basi Mtrume swalla sallam, naredjei harimwa ezi ndrongo za Ali randzi ritimiza, amba le dhambi ilo, lo dziro, lo na kilo zindji raha ne milima, yaani, swala waziswali, 2 ans, 3 ans, 5 ans. Tumu wazifunga, hufungu tumu ntsanu, 2 ans, 3 ans, 4 ans. Hutowa swadaka, 2 ans, 3 ans, 4 ans. Huswaliye masihu, 10 ans. Uka udjuma uswali masihu suna, 10 ans, Allah, huswali masihu. Swala za farudhi we kurate. Asubuhi djamaa, adhuhuri djamaa, lanswiri djamaa, magharibi djamaa, laensha djamaa, hwende hedji, hwende uhedji. Hutufu ya Alkaaba, uhende hedji ntsanu 10. Bahi ze adjiri wazifanya 5 ans, 5 ans. Ze sawabu, ne ze adjiri, ne ze sawabu, ne ze amali ndjema, wazifanya 5 ans. Ikao utsoka udjuhe masihu weswali 5 ans, wefunga tumu za suna, wefunge za farudhi, na hwenda hedji no rudi, na usoma Kur'an, eka ze ndjema izo pia zikazo harimwa ye balance yahe ze ndjema zaho, harimwa ye balance yahe bonnes actions, yo wizani ze ndjema izo pia zikazo hakote. Dhambi dzima la mndru wa mkaza ndrabo. Dhambi dzima basi, dzima. C'est pas un, deux, trois. Dhambi dzima basi la mndru wa mkaza ndrabo. Na hudjuwa ka humkaza ndrabo. Mndru wa mkaza ndrabo. Na we huzidjuwa hero waho ka humkaza ndrabo. Sha utsoka mkaza ndrabo, uka ngo miyengo, au kutsudjibwa naye, ukaze mwanamshe ula ndrabo, ukaze mwanamme ula ndrabo, ukaze mbaba ula ndrabo, kutsodjibiwa mbe le daho lila, wahupvesha masahiro dahoni, na zila ndrabo ngozidjuwa. Utsosubuti wambe ka le daho lila, ndo wa mathalan, wanifanyila masahiri, tsina pvala, kuna pvala za ndrabo. Eka ngo swiri we, eka kutsi swiri, attention. Tsika za ndrabo. Hau wambe kana, pvanu ngamina shetwani, e mwana ngwandja shetwani, ngubabuho, harengwa fidjo, fulani nde apvehe shetwani. Nawe ngodjo ka zila ndrabo, sha ngotsomenya. Hudjuwa feti ka zila ndrabo, sha ngotsoandza umenye. Ngotsoandza umenye, umsidjini, umrende tsi hindru. Hudungwa uhazini, ngotsoandza umenye, wala fulani, nde utrina le fitina, uri utolo hazini.